Gwydnwch resilience. Rydyn ni'n clywed mwy a mwy am gwydnwch. Ond beth mae hyn yn golygu? A sut rydyn ni'n datblygu'r sgil bwysig yma sy'n mynd i'n helpu mewn bywyd? Beth yw gwydnwch? Gwydnwch yw ein gallu ymdopi'n dda gyda straen a'r ffordd rydyn ni'n dewis ymateb a thyfu'n feddyliol er mwyn groesi'n gryfach o sefyllfa anodd. Mae'n sgil bwysig i ddatblygu ar gyfer y byd gwaith, yn ogystal â bywyd personol, ac mae'n sgil rydyn ni'n gallu datblygu o ddydd i ddydd. Felly, sut allwn datblygu'r sgil yma? Hunanofal. I ddechrau gyda'r broses o hunanofal, gwna rhestr o beth sydd angen i ti ei wneud i ofalu amdana dy hun. Mae'n bwysig dy fod yn cymryd amser i edrych ar ôl dy hun, er mwyn byw bywyd hapus ac iach. Mae pawb yn wahanol, felly mae angen i ti ddarganfod beth sy'n diwneud i deimlo'n well. Elfennau o hunanofal. Yn gyntaf, edrych ar ôl dy gorff. Ffeindio ffordd o ymarfer corff sydd yn rhoi her a gwefr i ti. Cofia yfed digon o ddŵr a bwyta bwyd meithlon. Yn ail, lles emosiynol. Mae datblygu ein lles emosiynol yn gyson yn elfen bwysig o hunanofal ac yn ffordd i ddatblygu gwydnwch. Yn drydydd, bod yn garedig i dy hun. Meddylia, a fyddet yn siarad â ffrind yn yr un ffordd a wyt ti'n siarad â dy hun. Mae angen i ni fod yn garedig i'n hunain. Yn bedwerydd, myfyrio. Mae cael digon o gwsg a chyfle i ymlacio yn bwysig. Gwranda ar glip anadlu ac ymlacio Help for Heroes ar YouTube a lawrlwytha App Coach. Yn fymed, dysgu o dy gamgymeriadau. Mae pawb yn gwneud camgymeriadau, mae ti'n ffordd i ni ddysgu a datblygu. Yn chweched, dechrau pob diwrnod o'r newydd. Wrth ddechrau pob diwrnod gyda'r bwriad o wneud y orau a pheidio a rhoi'r gorau iddi, byddai di'n cael boddhad o wybod i fod yn datblygu fel person. Yn seithed, pwrpas. Meddylia am beth sy'n diwneud yn gyffroes ac yn hapus. Ac yn ola, gwirfoddoli. Mae gwirfoddoli a datblygu sgiliau newydd yn cael dylanwad positif ar dy les ac yn ffordd i ddatblygu sgiliau gwydnwch. Bydd hefyd yn ffordd gwych o ddatblygu hunan hyder a dysgu sgiliau newydd gallu'r nodi ar dy CV. Os wyt ti am helpu eraill drwy wirfoddoli, cerin tudalen cyfleoedd i ddarganfod mwy. Cymorth pellach. Os oes angen cymorth arnat, mae yna linell cymorth a gwefannau sy'n arbenigo mewn lles emosiynol ar gael. Mae yna linell cymorth gwybodaeth, cyngor ac eriolaeth i blant a phobl ifanc, a lle cael cefnogaeth a dysgu am anhwylderau iechyd meddwl gwahanol. Sgiliau datrys problem. Bydd newid y ffordd rwyt yn meddwl a delio gyda phroblemau yn helpu adeiladu dy wydnwch a lles emosiynol. Fel mae'r model yma'n dangos, mae ystyried problem fel cyfle i ddod o hyd i ddatrysiad yn well ffordd o wynebu problemau. Dyma'r model gan Help for Heroes sydd yn dangos y broses i ddatrys problemau. Rwy't yn gallu datblygu sgiliau gwydnwch dros amser, fel pob sgil arall mewn bywyd. Cysyllta â ni os hoffet mwy o gymorth byd gwaith.